Ónora keén asó, bála asó né? Aziya ónorare ekkán eén forisoi diyum. Kemfóttu fuain kidnap gorér buli hoiyóre loizargói. Yián motalek kessú vidiyo ainní, ónora cúruttu lóti las foijjonto sailé buzí faribá. Tóile foila cúrur mazé ze manúicor góror mazé fuain de asé, entú dáiyoré giyói. Hontú? Kemfóttu dáiyoré giyói de éçe. Dáiyoré zai baade hoóde añáráre mammaye soñri di feçáiye de ham goríbollá. Te manúic bála de, gom de, étalla no fuain abar wafes gorí góror mazé diyé. Agottún vidiyo gán soóna. Ji. Entú fua duwá giyé de, hondilla gorí giyé de, añára ekka hoó na. Fua dunú añárar mazé giyé de, ji. Iyar mazé uggwá cómot Sualemur hoó Amir Cáfa. Ji. Ite, ita fuain goto bosór añár górot geil. Ji, ji. Bosór tuáñra keéntu aiccó? Hoóde añáráre hoóde aile raito di feçáiye de. Hone hoóde mamma. Te hoóde fua siyára dekí, te hoóde un aile raito di feçáiye de, fuain to no fán lai. Te ji. Dán tulle dua dite accílam. Ji. Tui ai no fari, háli dán sul biun beci teci félai lai no ye. Hotónottu hoiccé éçe? Hotónottu un añáre zurut lok fai de. Hé. Ine aijja 8 din agor hotá. Oi, oi, oi. Tui hoóde aile ki tákibi, hoóde tuáñra zeddúr do, añáre tiya 1500 tiya, 1500 dile te tákibi né? Hé. Tui 1500 tiya dine 50 tiya hoóde ri. Hoóde táikkum, mamu. Te añí to hono gurutor hono ham nai, kiyane be górot kéla de, guti kéla de, fuain de ar morot fua duwá asé. Indur mazé guti kéla. To 1500 dile, to añár górot ami, añár górot de tui uggwá rak. Te añí ude rakíle, ude rakíle to no, añí to fusár gorí agor, añí dán lai ai no fari. Tui beci somosya zor de, dán horum begun bar kul asíl, dán tán górot to gola tola ire. Tui azi así re, tiya 15,000 faito, añí to musara ekzon, to tiya 15,000 udár nilam. Ji, ji. Ei borme manúic iba añáre haz gore de. Tui tiya diyere, ai añí ude ekkana suaiyere górot enka hobar, hitar ma baf begun fán ói zaiboi. Añár to tuñí aziya fuain unore hána tana hábai cúndor gorí ítarare ekka borosa diyó né, cántir báfe goró. Hoinnúnore? Íte fuain entú. Na, añár góror mazé goru sorar iya. Ói ri, thík asé, ítara cántit asé no, ói fuain. Cántit asé, cántit asé. Hé, thík asé, toi añí ena hóbor hoiyó diri. Ó, añí hóbor hoiyó diri. Añí Save the Children entú aiccí de aziya WFP ttu. Fuain unore to aiccí, fuain unore talac loi ena aiccí. Te añára yó hóbor faiyí de ki fuain un fumikká giyé buli. Te Allaye óde óde añára ze zagat tuaitám, e zagar mazé zaitam de, thaimor mazé tuñí agiyé goi Allah dile. Ítara hoóde hoóde tuwa no foribo, hóbor hoó no foribo, hoór. Añí hoóde kiyé kam hoór. Óile házar házar fuain nizaiyére, 2 din bade hóbor 3 lak loi, 2 din 50,000 loi zai, hóbor. Ói, ói, ói. Toi mamu. Tui tara fán ói no zaibe na, manúic na, ói to hóbor ói goi. Toi incállah fuain unore cúndor gorí ma bafore gosái de, incállah Allaye tuáñre kiyamotor din do no foraibo, ítara bála femili. Buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi ar kessú añí onoráre hotá hoói, manúic gom de étalla bará diyé de. Zodi manúic zodi gom no óito, bará no dito. Toi manúicoré bát hábaiye, saá nasta hábaiye, bicí cúkuriya goijjé. Ar añára yó bicí cúkuriya gorír, hás gorí endilla Bangladecór maincóre. Kiyólla? Endilla manúic fuain ókkol entú sur gorí zagói fonnár dhoóre, fuain inore de asé asóliyot buzí faijjó. Ite de asé saádde fonná foródde fua, ite de aiyóre aigiyói de. Te bail diyóre górot honnór mazé asé buli hoiyóre górot aiyóre ki lamba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián ekkán smart card fai giyé de, añárar Kutufalong camp 1-or Cek Fucor gurata. Hás gorí hoó zadde, Luliya tarariya, ar camp 20, camp 18 kiya. Yiántu Musarar gari zato. Musarar garit uçé de yián ba station, station yián mazé hattú fori giyói, ikká zade maiyafuaindóttu. Toi yián ma fa giyé. Toi hás gorí Luliyar hoó zadde ki oinno group táile group di fare na saicca Luliya. Hás gorí ikká camp 9-or uzu tohón ikká no ro. Yiántu ikká hás gorí Musarar ikká ro. Camp 17, camp 18, camp 20-r ikká ro. Ehón ekkán zagattu hóbor faile lombor iyó ma call maille direct smart card fa zaibo. Yián Cek Fucor gurar mazé ya. Ar duainna Cúnamiya, saádduan Cúnamiya hoile beggúne sine. Hás gorí Luliya tarar ikká ro hoó zadde ya. Ede Kutufalong elakattú. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Lamba Aciya gari station asé de, to garit uçí somot mazé bóle hon maiyafua uggwar smart card fori giyói. Smart card tán asé eçé zone diyé. Tar smart card or mazé absent nombor onora dekíba. Ar uggwá lombor di diya, lombor ibár mazé call goille card tán fa zaibo, endilla hoibo. Ze hono bái indi zodi smart card yián tuadde óite gile, lombor ibár mazé call goille, ze manúice faiye, hé manúice dóribo. Tóile manúicore call mariyóre onora hoi faribá.